Luonto ja eläimet. Tervetuloa Tallinnan loomaaeda. Onko tämä Tallinnan eläintarha? Jah, eläintarha. Oho, täällä on todella iso susi. Süsi, kas ta soovib grillida loomaaias? Ei, susi on suomen keeles hund. Ta ütles, et siin on väga suur hund. Eero, onko sinulla joku kotieläin? Minul on koer Murri. Sinulla on koira. Tosi kiva nimi, Murri. Minulla on kotona kani ja hevonen. Ne ovat hyvät kaverit. Minulla on myös koira, Jekku. Anteeksi, missä on Veski? Kas ta soovib külastada veskit? Äkki peaksin küsima millist? Kas vesi või tuuleveskit? Vessa on tuon pienen puun takana. Okei, kiitos. Minä menen etsimään. Saara läks vist veskit otsima. Päris veider asi, mida loomaaias külastada. Miks see veider on? No kes ikka veskit loomaaias soovib näha? Oh sind, veski on suomen keeles WC. Kas tõesti? Jah, veski on suomen keeles üldsegi mylly.